Vannoi Kuki Channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lah chom ho ana vekhom kit u hite. Achesa leiset nikho chun Israel Defense Force hon West Bank hopsung Jenin muna refugee camp muna raid achelhahpeh nauva Palestine thalchoi mi gup lam akaplih uvin ahi. Hiche akikaplih thalchoi ho lah a chun achesa phatna Hawara muna Israel khangdong ni ana that galguh bol ho jong jaotha dingin akisei in ahi. Thilsoh chu mit a mu ho sei dungjuiyin Israeli sepaite chun insung thil le lo po gari, furniture truck a kon refugee camp sah lamkai a chu ana kum uva, hitia chu kikaptona chu umpai jingin asei un ahi. Israel sepaiten galguh bol ho pansahna in chu aum kim uva, lengkova putna kapdoh thei bomb a in chu akapsih u ahi atiuvin ahi. Palestine Health Ministry in thilsoh a chun mi gup in thina atoh un, chule mi 16 val in kisuhkhahna anei uve atiuvin ahi. Israel sepaite lama mi khat jong akisukhan ahi. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu in Jenin muna raid bola ana pang sepaite chu apachatna thu ana phongdoh in, tunin Israel National Counter Terror Unit hon hoisetah a galguh bol, inomtah Israel khangdong ni ana that ho chu suhmangna anei tauve ana tin ahi. Hetthei khat chu Jenin mun hi Israel le Palestine teni kiboi jingna hung kondohna munpi khat chu ana hi jingin, achesa boi laitah a jong Israel sepaiten vel tampi nokhumna ana nei jingsau ahi. Hiche thilsoh toh kimat chun Hamas ten thuphon anei nauva, fighter hon thilsoh toh chun kimatna Israel douna hatah anei be achelhahpi jing nadingun ana phong un ahi. Thilsoh hi hung kaisedoh a achesa 1980 le kum 2000 kuma ana soh uprising ahilouleh Intifada chu hung lhung thei a ginmona tijatna nei jong aumda pon ahi. Hamas le Islamic Jihad ho loijin aseibe nauva thilsoh a thina toh ho jouse chu Hamas, Islamic Jihad le Fatah a kon sepai ngen ahiuve atiuvin ahi. Hamas ho hin Gaza Strip sung avaihom u ahin, chule West Bank kai a jong asepai te um kit na ahi. Hamas ten Israel te buluna a thilha a pang Quraysh chu amaho member ahin, achesa Israeli khangdong teni thatna ana pang ahi tin jong aphongdoh un ahi. Israel khangdong ucha teni kitha jeh a, amuna chengthah Israel mipiten Palestine te chunga buluna ana nei uva, in le lou, thil le lo, gari, chule mi thana jong ana nei u ahi. Hiche thilsoh chun vannoi ana holing a, chule Israeli ultra nationalist finance minister Smotrich in Hawara mun chu suhmang ding ahi ana ti jeh a, thudela chu ana khohse man ding ana hi. Hinlah khonunga athusei chu ana nunglah ana khel ana hi. Tuchung thilsoh chunga hin United States Secretary of State Antony Blinken in gamtenin ahithei chana adinmun lhon a kon anung chon lhon a boina hi suhthip ahina dingin ana ngen ahi. Iran gamsunga simlai numei tampi dammona thua boina le ngaidan chomchom ahung um jing nungin, tuthah chun Iran vaihomten thilsoh toh kimatna mi matna anei jun ana sei un ahi. Hiche thu hi Iran lamkai chungnung Ayatollah Ali Khamenei in numei ho chunga khansetna kinei a, gu kimang thua phamo asahna thu ana phon a, thilse bol ho agangthei pena matdoh ahina ding uva ana sei. Jouva ginmo phep khat amat uva kisei ahi. Leiset nikho chun Iran Interior Minister pun gamsung province gup a kon mi phabep khat ginmo thei tah thina thei gu sem dinga ginchat um ho chu akiman e tia ana phondoh ana hi. Chule Iran Deputy Interior Minister pun jong intelligence agency hon mi tampi amatdoh uvin ana seiyin, akimatpi agencies hon akimandoh ho chunga chu kholchinna lhingset achelhahpi dingu ahi tin ana seiben ahi. State media le officer ho seidan in achesa kum 2022 phalla a kon numei 1000 val chu akisei gu chun atohkhah tah in ana seiyun ahi. Hetthei khat chu thilsoh hi Iran vaihom tia dinga buaihoi umtah thilsoh khat chu ahi. Ajeh chu kum 2022 kuma nungah Mahsa Amini kilomlou tah a morality police ho khutna ana thi a kon gamsung mipite hin vaihomte chunga lunglhailouna sangtah ana nei pan u ana hitai. Sempat nikhoa Indonesia Natuna region sunga go hatah a ana juh jeh in mun kai le bonnang lonna khohtah ana um in ahi. Hichea chun alhompen a mi 15 val in thina ato dingin akiseijin, chule mi tampi jong akiholmo jing nalaijin ahi. Hiche lai mun hi Indonesia gamsunga dinga aning chongpen South China Sea toh kigamgitna mun ahi. Go ha juh jeh a mun kai ana um chun chenna in le lou tampi jong akaisuh, asuhmang ahitan ahi. Officer hon mi huhdohna khohtah a achelhahpi uvin, hinlah amun hi gamning chong mun hahsa ahina chungchona mun chimin kichutmatna lampi ho asuhtana chule go ajuh jing nalai jeh a ahina bangtah a natoh hi chelhah thei lou ahi. National Disaster Mitigation Agency spokesperson Abdul Muhari in ana seina a, thilsoh jeh a tuchana akiholmo hi mi 50 val hidingin ana seiyin ahi. Chule kijahmatna communication line jouse jong aset tah jeh in kijahmatna kihettona jong ahahsa lheh e ana tin ahi. Vannoi leiset a 3D print a kisemdoh rocket masapen chu Florida Cape Canaveral muna Lhakao nisim 8 nikho le kapdoh hiding ahitai. Terran 1 rocket tia jong kihe GLHF ti chu Good Luck Have Fun ti rocket hi asandan feet 110 aphah toh lhona vannoiya 3D printer a kiprint doh thil lenpen a het jong ahitan ahi. Hiche rocket hi Relativity Space ten asem u ahin, company thah lih amahon atup mu chu manbei tah le kijoma vanlaiya lenle theina dinga agon u ahi. Chule hiche rocket hi 100 lah a 85 hi 3D print in aprint tho ahilouleh asemdoh ahin, company ten 95% chan aprint theina dingin jong mabana atohgon anei uvin ahi. Hetbei lampina seidin, hiche rocket chu mihem khut them thalutna panglouva, 100 lah a 85 vel chu 3D printer chun aprint doh, akapdoh tho ahi. 3D printer chun hiche rocket chu aprint doh, asemdoh na ding chun nikho 60 asulut in ahi. Vannoi khantou dungjuiya hiche 3D printer hi thil kidang behseh hitalouva, in muna jong ithipna ihetna atoh le idei ingai manchah ho jong kiprint tho jeng thei khang chu ahitan ahi. Tu thusoh nunung pena Wagner Group lamkai Prigozhin in ana phondoh dungjuiyin Wagner Group hon Bakhmut khopi solam kaise alah jou tauvin ana seiyin ahi. Russian Defense Minister Sergei Shoigu in jong Bakhmut khopi hi akilah jou nini le vannoijin ana mu khah lou, ana het khah lou, chamkim tah a kigo Russian sepaite regiment lhingtah ho chu adei le anop tah uva natoh theina galbolna anei dingu ahi. Amaho chun galmanchah changkang tahtah, surveillance manchah thahthah ho toh kigo chaisa dema um uva hiche lai khopi kisuh-ong chu angah u ahi ana tin, hiche jou teng chule vannoi kithing ding ahi ana tin ahi. Alangkhat a United States in Russia in Bakhmut lah jouna nei jeng jongle Russia sepaite hiche gal a hin hatchom deh pouvinte. Ajeh chu Bakhmut khopi hi symbolic value maimai ahin, hiche khopi a kon phatchomna ding aumpoi ana ti vang uvin, Ukraine President Volodymyr Zelensky in CNN News a ana houlimna a, Russia sepai ten iham tia Bakhmut khopi lah jouna anei uleh, gamsunga mun dang danga alamlhah machal theina ding uva lampi kihong hijeng ding ahi ana tin ahi. Hiche toh kilhon chun Ukraine sepai te Bakhmut muna suhhat, suhdetna ding gelna jong anei kit tan ahi akiti. Achesa Lhakao nisim 6 nikho chun National Unity Government in press release ana bolnauva, Myanmar junta sepai ten mihem chonna dinga kilomlou tah chonna, crime against humanity, Sagaing Division, Tatai muna mi 17 val ana thanau chunga International Criminal Court in achungthu seina aneina dingun ana ngeh un ahi. Myanmar gamsunga sepai vaihomna deilouna jal a, muntina junta sepai te douna achelhah jing toh lhonin, achesa Bulte lhasung sehseh a Military Council sepai te le Karenni National Defense Force te kikah a vel 35 val kikaptona ana nei tauvin thulut khat in ana seiyin ahi. Hiche Bulte sunga kikaptona a chun Military Council sepai te 45 val tah in thina ana toh un, 16 vel kisuhkhahna ana neiyun, chule galmanchah 34 lang Karen Nationalities Defense Force hon ana chomdoh jouvin aseiyun ahi. Chule hiche phat sunga chun junta sepai te khut a nunao chapang pannan milham get in thina ana toh un, chule mi 12 val ana machang un ahi. Hiche kidouna kikaptona ho chu alhangpin Loikaw, Moyabi, Proso le Pinluang Township mun lah vela soh ana hi akiti. Thusoh apatna pat achaina chan ngaiho jouse nachung cheh uva kakipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.